Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн! Олох араас эйгэтигэр үгүс туһалаах иһитиннэриилэрдээх, сүбэлээх-амалаах эйгэ биэрии саха телевидениетын күнүскү эпииригэр быһа эпииргэ тахсар. Бүгүн аан күҥҥэ буоларын курдук биһиги суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы, суолталааҕы билиэхпит. Ол курдук, Тэрилтэҕэ үлэһит ахсаанын сарбыйыы хайдах барыахтааҕый, үлэһит туох бырааптааҕый, урбаанньыттар тэрилтэлэригэр бу дьайыы хайдах сөпкө тэриллиэхтээҕий, ол туһунан билиэхпит. Билигин этэллэринии маркетплейстэр кэмнэрэ диэн, ол аата дьон билигин үгүс табаары интернеттэн сакаастаан ылар. Маннык түгэҥҥэ атыылаһааччы, атыылааччы сыһыаннара хайдах буоларый, табаары хайдах төнүннэриэххэ сөбүй, онтон төнүннэрбэт түгэннэригэр хайдах сөпкө дьаһанабытый? Уонна олохтоох тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччыларыгар олус абыраллаах, атыыга, оҥорон таһаарыыга барытыгар көмө буолар сыһыарыы туһунан биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр билиэхпит. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына, санааҕытын суруйуоххутун баҕардаххытына биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыытаарын нүөмэрбит урукку 8914 279 22 62. Эппитим курдук ити биир бастакынан бу биһиги тиэмэбит буолуоҕа үлэһит ахсаанын сарбыйыы буолар бу тэрилтэлэргэ. Бу отон үгүс дьоҥҥо отон кыһалҕалаах ыйытыы буолар. Онон бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, биэриибитин бу тиэмэттэн саҕалыахпыт. Ыалдьыппытын көрсүөххэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Екатерина Пинигина, юрист, арбитражнай управляющай Екатерина үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ото бу үлэһит ахсаанын ото тэрилтэҕэ аччатыы диэн ото буолар дии. Ити холору сокуоҥҥа сурулларынан үлэ кодексыгар сокращение диэн буолар нууччалыыта дии. Аха. Хөп. Онтон бу дьайыы Үлэ кодексыгар отон ити эптим сокращение диэн уопсайынан бу это термин буоллаа дии термини быһааран биэриэхэй. Оттон сокращение диэн ото уопсайынан биһиги дойдубутугар бу үлэ боппуруоһун, үлэ тугун сүнньүн трудовой кодексынан сирдэтэбит. Трудовой кодекс Российской Федерации диэн диye. Ол онно буллаҕына холобур үлэ биэрээччи работодатель хатта олоххо арааһынай буолар. Туох эмит түгэнигэр кини үлэһиттэрин штатын эбэтэр ахсааннарын сарбыйан сөптөөх диэн бырааптаах. Бу сарбыйыы да ньучалыы эттэххэ сокращение. Сокращение була икки көрүҥнээх. Бастатан туран, сокращение штата. Оттон биллэрин курдук хас биирдии тэрилтэҕэ штатнай расписание диэн баар. Ол онно буоллаҕына, холобур диэн эттэхпинэ, тэрилтэ чэ ыгым туох эрэ быһыыга-майгыга түбэһэн дуоһунастарын кыччатар. Олох суох оҥорор. Штатка холобур сэкирэтээр дуоһунаһа вообще сарбыллар. Ити бастакы сокращение штата диэн. Онтон сокращение ахсааны численности сарбыйар буоллаххына, холобур тэрилтэҕэ үс грузчук үлэлиир буоллаҕына, бу икки грузчутун сарбыйаллар, биир грузчуту хааллараллар. Ол аата сокращение численности диэн буолар. Холобур итинник икки көрүҥүнэн бу сарбыйыы, ахсааны кыччатыы, штаты кыччатыы буолуон сөп. Вот эти туох уратылаахтар эти штаты уонна ахсааны кыччатыы диэн? Холобур, дуоһунаһы суох оҥоруу бастакыта. Холобур, бу секретарь дуоһунаһа олох суох буолар. Онтон иккиһигэр буоллаҕына грузчик дуоһунаһа хаалар эрээри, ахсааны кыччыр. Үс грузчик оннугар биир эрэ грузчик хаалар. Ото бу үлэһиккэ улахан суолтата суох буоллаа дии. Холобура ол штаты кыччатан дуу, ахсааны кыччатан дуу. Хим биир биирдик барар буоллаа дии. Биирдик, аха. Үлэһит өттүттэн көрдөххө, бу биирдик, биир биирдик, бу аҕыһон биирис ыстатыйанан трудовой кодексынан сирдэтиллэн хим биир барыта бу сарбыйыы сокращение быһыытынан барар. Ол гынан баран оттон көрүҥүнэн тустуһунан били иһитиннэрии уведомление иһин ыытарга ону хим бир ыйыахтааххын. Ол иһин оннук. Сөп. Онтон дьэ бу тэрилтэҕэ үлэһити отон ахсаанын да буоллун, штатын да буоллун дии сарбыйы хайдах тэриллиэхтээҕий сөпкө дьэ, окуон хараҕынан. Дьэ, окуон хараҕынан холобур дьэ тэрилтэ. Бастаан туох быһаарыныы ылынар буоллаҕа дии. Дьэ мин бу кыаммат буоллум, ыстааппын эбэтэр дуоһунастарбын суох оҥоробун диэн. Эп онно бастаан буоллаҕына бирикээс таххар. Бирикээс таххыахтаах, холобур, сокращениены ыытарга диэн. Эп аны буоллаҕына сокращение 2 ый иннинэ бэриллиэхтээх. Холобур, бирикээс билигин биһиэхэ ахсынньы буоллаҕына, холобур, биһиги кулун тутарга эрэ бу сокращениены ыытар бырааптаахпыт уонна эбээһинэстээхпит. Хайаан даҕаны биһи үлэһиттэрбитигэр ол бирикээспитин таһаардыбыт уонна анал иһитиннэрии уведомление диэн сөп. Илии баттааһыннаах биһи иһитиннэрии оҥоруохтаахпыт. Аха, сөп. Холобур, 2 ый иннинэ иһитиннэрдибит. Үлэһиттэрбит сэрэтиннилэр. Онтон буоллаҕына биһи кинилэргэ атын үлэлээх буоллахпытына үлэ предлагайдыахтаахпыт. Отон бу бар диэн бу тэрилтэҕэ бу тэрилтэҕэ холобур били квалификацията кыра да буоллун, хамнаһа кыра да буоллун, эн буллаҕына бу тэрилтэҕэ хаалыаххын сөп, ол эрэн бу үлэҕэ кыччаан, намтаан биэрэҕин, онно сөбүлэһэр буолуохтаах. Ханнык баҕар үлэни де? Ханнык баҕар үлэни. Ото холобур ити секретарь онтон анарай суоппар үлэтэ баар буола ол суоппар да үлэтин эмиэ эти этиэхтээхтэр Ото квалификациятыгар сөп түбэһэр соҕус. Холобур, секретарь ол эрэн били курьер инди курдук били маннык майгылаһар Хадра ханыы хоҕус ти? Ханыы хоҕус квалификацията холобур хатаан хуоппардаабат булла правата хуоппарлаах. Аха. Дьэ оннук сэрэтиннилэр, иһитиннэрии ыллылар, 2 ый үлэлииллэр. Ол гынан баран холобур бу үлэһит 2 ый иһигэр кэтэһэн баран сылдьымын эмиэ сөп. Холобур атын үлэни булла, уонна кини уже бile досрочно диэн эрдэ барыан сөп. Эрдэ бэйэтэ урайан барыан сөп. Ол түгэҥҥэ кини эбии компенсациялар. Аха. Хэп туох среднемесячная диэн, оттон ыйга ортотунан ылар хамнаһын компенсация курдук ылар. Эрдэ бүтэр буоллаҕына. Сөп. Онтон дьэ бу ахсынньыга иһитиннэрии ыыттыбыт. Онтон дьэ кулун тутарбыт бу тирилээн кэлэр. Ол онно дьэ холобур кулун тутар бу туох кулун тутар бастакы күнүгэр туох бирикээстэххэр. Бу уурайар, именно сокращениенан, сарбыйыынан уурайар. Бу киһи битсеп. Кини буллаҕына харчытын холобур хас биирдии киһи үлэлээбит хамнаһын ылыахтаах, били окончательный расчет. Уонна уоппускатын туһамматах буоллаҕына эмиэ компенсация ылар, эбити окончательный расчет диэн. Уонна тутатына выходной пособие ылыахтаах. Ол аата бастакы ыйыгар били үлэтэ суох хаалбыт ыйыгар кини тутатына холобур орто хамнаһын ылыахтаах. Онтон биһиэхэ буоллаҕына бу трудовой кодекска били хотугу үлэлиир дьоҥҥо эбии буоллаҕына туохтаахпыт, көмүскэллээхпит. Холобур, атын атын регионнар үс эрэ ыйга дылы ол туох үлэ көрдүүр эрэ кэмнэригэр орто хамнастарын ылыахтарын сөп буоллаҕына, биһиги бу Саха сиригэр, хоту крайний северга били маннык тэҥнэниллибит сиргэ олорор дьоннор 6 ыйга дылы орто хамнаһы ылыахпытын сөп. Ол эрэн, дьэ манна болҕомтолоохтук, ол эрэн бу уурайдыбыт кулун тутар бастакы күнүгэр уонна кулун тутар 14 күнүгэр 2 нэдиэлэ иһинэн уурайан бараммыт биһиги бу дьарыктаах буолуу центрыгар центр занятости баран бу үлэбититтэн уурайдыбыт диэн биллэрэн учуокка туруохтаахпыт. Дьэ оччоҕуна эрэ бу киһи 6 ыйга дылы орто хамнаһын ылар бырааптаах. Аны биири этиэм этэ, бу 2 ый сэрэтии да уведомление туттардыбыт уонна биһи тутатына холобур үлэ биэрэр киһи работодатель буоллахпытына биһиги центр занятости дьарыктаах буолууну эмиэ хэрэтиэхтээхпит. Биир да киһи, 2 да киһи буоллун, 2 ый иннинэ бу дуоһунастары, бу туохтары биһиги сарбытаары сылдьабыт диэн аха иһитиннэри ыытыахтаахпыт. Хайаатар даҕаны ити сокуон ирдэбилэ. Онтон холобур биэһантан үөһэ үлэһит сарбыллар буоллаҕына үс иннинэ сэрэтии барыахтаах. Сөп. Оттон холобур ити эппитим курдук, ол сэрэтии тутан баран киһи төһө баҕарар бэйэтэ эмиэ эрдэ Уурайан баран кини дополнительная компенсация ылар кыахтаах. Ол эрэн кини ити 6 ый тухары ылбат болар. Хөп. Оччону бу 6 ый биһиги ылыахпытын сөп, ол үлэ булбатах түгэммитигэр Үлэ да улаата. булбатах. Аха. Тугун дьарыктаах буолуун киинэ хим бир эйиэхэ бу туох биэрэн үлэ көрдөтөр буоллаҕа. Ол кэмҥэ хайаан даҕаны 6 ый ылабын диэн буолбатах. Үлэ булуоххар дылы 6 ый тухары үлэ көрдөнөр кэмҥэр диэн. Үлэ булгун даҕаны тохтуур. Аа баҕардар биир ый буолмаһан тутатына үлэ булан хаалыан диэ. Оччоҕуна тохтуур. Оннук ээди. Сөп. Аха. Онтон бу сарбыйыыга кимнээх түбэспэттэрий? Холобура, маннык кимнээҕи хайаан да булгуччу хаалларыллыахтаах үлэҕэ. Аха. Так, булгуччу хаалларыллыахтаах диэҥҥэ Трудовой кодекска 261 статья бар. Ол буллаҕына булгуччу хаалларыллыахтаах хат дьахтар беременнэй дьахтар хаалларыллыахтаах холобур ыалга биир эрэ киһи хамнастаах буоллаҕына бил сааһын ситэлик оҕолордоох 14 сааһыгар дылы холобур элбэх оҕолоох буоллаҕына хаалларыллар үөрэнэ сылдьар киһи буоллаҕына хаалларыллар уонна тобу оҕону көрөн олорор ийэлэр үс саастарыгар диэри хаалларыллаллар. Аны буллаҕына кодекска буллаҕына холобур чэти грузчиктарбытыгар төннөн кэллэххэ холобур үс грузчиктан били тэҥ тэҥнэр буоллаҕа дии холобур квалификациялара игин ол онно буллаҕына преимущественное право оставления на работе диэн чөнүччэлы эттэххэ кими биһиги атын дьоннорго били тэҥнээн баран кими хаалларыахпыт сөбүй диэн оннук эмиэ ыстатыйа баар 109 холобур буллаҕына биллэрин курдук квалификацията үрдүк эбэтэр билигин холобур анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар эбэтэр контрагынан мобилизациянан барбыт ыалга холобур оннук байыастаах буоллаххына 18 сааһын туола илик оҕолоох буоллаххына холобур оннук ыал дьоно хаалаллар холобур бу үс грузчикпуттан холобур оннук оннук буоллаҕына хаалаллар холобур хааллараҕын үлэҕэр үлэтигэр более преимущественное право оставления на работе диэн холобур икки статья бар олох сокращениеҕа түбэспэттэр эбэтэр тэҥнэһэн хаалар түгэннэригэр бу кими хаалларабытый диэн ону анал ыстатыйалар бааллар ону буллаҕына өссө мин болҕомтону туохха этиэм этэ болҕомтоҕо ылыахха наада холобур бу тэрилтэҕэ буоларын курдук коллективный договор диэн бар буолааччы. Ол онно холобур бу дьэ 179 уонна 261 эрэ ыстатыйаҕа ыйыллыбыттар эрэ диэн буолбатах. Холобур коллективный договорбытыгар биһиги өссө кимнээҕи эрэ бу харыстааммыт да дополнительно биһи төһө баҕарар ким эми харыстаан бу маннык-маннык дьоннор үлэлэригэр хаалаллар диэн төһө баҕарар биһи бэйэбит үлэһиттэр бэйэлэрэ коллективнай договорга ыйыахтарын сөп. Вот. Оннуттан договорга эмиэ договор диэн бу үлэһит уонна үлэ биэрээччи сөбүлэҥэ буоллаҕа дии. Ол онно эмиэ төһө баҕарар ыйыахха сөп. Инник түгэннэр буоллахтарына хайдах буолабыт Сөп. Аха. Вот эти сарбыйыы, рахсааны кыччатыы бутун тэрилтэлэргэ эрэ буолбакка, тобу кыра дьоҕус даҕаны тэрилтэлэргэ эмиэ буолар буоллаҕа дии, тиэ урбаанньыттарга иҥин. Кинилэргэ тобу дьайыы хайдах барыахтааҕый? Ити урбаанньыттартан ураты тэрилтэлэргэ холобур хааччахтаах тэрилтэ да буоллар, ити мин эппитим курдук барыахтаах. Онтон бу чааһынай урбаанньыттарга да ньуччалыы эттэххэ индивидуальные предприниматели буоллаҕына кинилэргэ сэрэтии хайаан даҕаны 2 ый иннинэ бараар игин диэн буолбатах. Ону хааччахтааһын суох. Биир да күн иннинэ кини холобур сэрэтиэн сөп. Онно сокуону кэһии суох. Выходной пособие холобур орто хамнас төлөммөт, уонна били үлэ көрдөнөр кэмигэр эмиэ хамнас төлөммөт. Урбаанньыттар оннук диэн судебнай да практика бар, уоннаттан Роструд даҕаны разъяснение да бар. Бу урбаанньыты кытта эн интэриэскин көмүскүүр трудовой договор эрэ буолар. Онно ыйыллыбатах буоллаҕына, дьэ бу сарбыйыы буолар түгэнигэр, дьэ бу 2 ый иннинэ эрэтиэхтээххин диэн ыйыллыбатах буоллаҕына, оччоҕуна сокуону кэһии суох дэнэр. Ол иһин биһиги өйдүөхтээхпит, бу үлэҕэ киириигэ биһиги хаамай көмүскэнэр докумуоммут трудовой договор буолар. Үлэ дуогабара дии. Үлэ дуогабара. Үлэ дуогабара сөбүлэҥэ икки өттүттэн холобур оннук эбээһинэстээх буоллаҕына кини ону тутуһар бырааптаах. Оннуттан атын туохтара бу дьарыктаах буолуу центрыгар иһитиннэри иһин биир тэрилтэлэр курдук кини оннук эппиэтинэстээх. Сөп. Уонна эмиэ биһиги то биэрибитэр эмиэ наар хатылааччыбыт бу илии баттыах иннинэ хайаан даҕаны ааҕын үлэ дуогабарын отон олох олох булгуччу киһи ааҕыахтаах буоллаа дии. Оннотон ити үлэ дуогабарын хороҕор ити отон Хаччыны баҕартан харыстаан иһин буолуо ити туох оҥороллор эбит гражданского правового характера диэн. Ол иһин ону туруорсуохха наада, хайаан даҕаны бу трудовой договор диэн суруктаах буолуохтаах диэн эмиэ көрөөччүлэр битиэр сэрэтиэхэйин диэн. Оннук булгуччу бу холобур бастаан мин чэ быстах баҕар бастаан быстах даҕаны үлэҕэ киириим ол гражданскай договорынан быстах үлэ киириэм онтон 3 ый ол сирбэр үлэлиир буоллахпына, бу мин дуогабарым трудовой буолуохтаах. Оннук ити усулуобуйалара оннукчу буоллаҕына холуһасыада 9-ка кэлэбин, киэһэ 6-ҕа барабын иҥин диэн итинник туохтары признактар диэн диэн нууччалыы эттэххэ оннук буоллаҕына холобур итинник дуогабардары трудовой договорга кубулутуохха сөп. Холобур трудовой инспекция нөҥүө эбэтэр суут нөҥүө. Уонна били ылар туоххун гарантияларгын оччоҕуна туруорсан ылаҕын. Сөп. Аха. Екатерина биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытар сөп. Аха мин пенсионербын, үлэлиибин, ипотекалаахпын. Миигин бу сокращениенан ууратан эрэллэр. Бу төһө оруннааҕый? Сөп. Пенсионердарга туох эрэ дополнительнай бу гарантия диэн суох. Кинилэр буоллаҕына син биир үлэһит курдук сыаналаналлар уонна бу ипотека төрүөт буолбатах. Төрүөт буолбатах, хомойуох иһин бу Холобур, кини, били мин эппитим курдук, квалификацията үрдүк, эбэтэр кини холобур, инбэлиит оҕону 18 сааһыгар дылы инбэлиит оҕолоох буоллаҕына эмиэ холобур хаалларыллар. Эбэтэр соҕотох төрөппүт буоллаҕына 16 сааһын туола илик оҕолоох буолла эмиэ хаалларыллар. Холобур, ити ыйыллыбыт мин эппит ыстатыйаларбар кини сөп түбэһэр буоллаҕына хайаан да туруорсуон наада. Онтон хомойуох иһин ол онно сөп түбэспэт буоллаҕына кини кини холобур урайыыга хапсыан сөп. Холобур бу ипотека ипотекалаах буоллун даҕаны сокращение түбэспэккин диэн суох. Отон хороҕор маннык тинэтээччилэр дии холобура дьэ бу ахсааны кыччатыы барар буоллаҕына дьэ бастакы уочарат пенсионердары бу дьэ сокращение түбэһэллэр диэн. Тиммиэ төһө оруннааҕый? Ити ити буллаҕына оруна суох. Сокуон өттүнэн оруна суох. Ол эрэн отон били сурукка киириллибэтэх туох курдук бу тылынан этии буолуон сөп. Холобур, это бу пенсиялааххыт, эһиги ылар дохуоттааххыт, ол иһин тохтуургутугар диэн оттон эмиэ морально диэххэ да, оннук өттүнэн тыл өттүнэн мээнэ этиллии эрэ. Онтон анал туох эрэ ыстатыйа, сокуон оннук суох. Ол пенсионердар уонна үлэһиттэр бары биир тэҥнээхтэр. Ол бастакы бараҕыт диэн үлэ кодекскар да ханна да суох дии. Онтон ону маннык биллэн турар бу сокращениеҕа түбэһии, ахсаан сарбыйытыгар түбэһии тобу хомолтолоох ото түгэн буоллаа дии. Ону ким даҕаны тол бу чээн диэн үөрбэт буоллаа дии манныкка. Ону холобура бу мин быраабым чэ бу кэһиллэн эрэр эҥин диэн киһи бэйэтин хайдах көмүскэниэн сөбүй быраабын. Онтон билигин буллаҕына көмүскэнэр туох элбэх бырааба элбэх. Холобур, итинник туох сыыһа халты хамсаныы тахсыбыт буоллаҕына, то холобур биһиэхэ трудовой инспекция баар диэн. Государственная трудовой инспекция бу Орджоникидзе баар онно барыахха сөп. Эбэтэр тыаҕа, оройуоҥҥа олорор буоллаххытына прокуратураҕа үҥсүөххэ сөп. Эбэтэр тутатына суукка биэриэххэ сөп. Ол арыта сукка биэриллиэн иннинэ бу кырдьык төһө оруннааҕый, төһө мин бырааппын кэһиллии таххыбытый диэн холобур разъяснение да ньучалыйтахха ол оннуктар бу прокуратураҕа баран билсиэхтэрин сөп. Бу маннык гыннылар диэн бу докумуоннары ууран баран заявление суруйан баран бу маны баһаалыста бэрэбиэркэлээн төһө оруннааҕый бу миэхэ биэрбиттэрэ сокуон хараҕар эппиэттиир дуо сокуон хараҕынан көрдөххө төһө сөбүй диэн оннук анализтатыахха сөп. Отон оччоҕуна бу хайаан даҕаны тэрилтэҕэ бу били бастаан этээччилэр дии досудебная претензия диэн оннугу биэрбэт. Оннугу биэрбэт. Оннугу биэрбэт. Ол буллаҕына били гражданскай сыһыаннарга оннук оннук бар. Оннук бар. Хайаан даҕаны инспекция сылдьан ол кэттэ суот иһини бу үлэ боппуруоһугар оннук туох хааччах суох. Мин буллаҕына быраабым кэһилиннэ диэн дакаастабылбын хайаан барамын хайаан даҕаны ол прокуратура барабын диэн буолбатах. Мен чопчу суукка тиийиэхпин сөп. Оччоҕуна бу саамай тосхоллорун, ото сүрүн тосхоллорун санатыахайын дии. 2 ый иннинэ үлэһит бу сарбыйыыга түбэһэр үлэһит тутуохтаах уведомленияны бу маннык буолар диэн. Уонна 14 күн иһигэр булгуччу бу дьарыктаах буолуу киинигэр баран учуокка туруохтаах. Оччоҕуна кини 6 ыйга диэри бу орто хамнаһы ылыан сөп дии. Оннук бу Саха сирин Аха. Екатерина, махтанабын. Бүгүн отто кэлэҥҥин эмиэ биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, наһаа үчүгэй сүбэлэри-амалары биэрбиккэр, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас угуйук кэнниттэн эмиэ кэпсэтиибитигэр төннүөхпүт. Ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биэриини быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһарга ыйытыылаах эбэтэр санааҕытын үллэстэн суруйуоххутун баҕардаххытына, биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыытаарын 8914 279 22 62. Онтон билигин бу баһыйар үксүбүт дьэ ханна даҕаны маҕаһыын кэрийбэккэбит, интернеккэ киирэммит, талаан сакаастыыр идэлэннибит. Бу оттон үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны өрүттэрэ бааллара чуолкай. Үчүгэйэ диэн бу ханна даҕаны бу тымныыга тахсаҥҥын, маҕаһыын кэрийбэккин, сыаната даҕаны барыстаах буолуон сөп, оннотон таларын дэлэй буоллаҕа. Онтон куһаҕаттара диэн бу өр кэтэһиэххин сөп. Уонна холоро дьэ бу таҥас эҥин буоллаҕына бу эйиэхэ сөп түбэһимиэн сөп. Хартыыҥкаҕа көрбүтүн бу эйиэхэ хакааһын кэллэҕинэ олох атын хартыына буолан тахсыан сөп. Бу маннык түгэҥҥэ дьэ биһиги бу маннык табаардарбытын хайдах төнүннэрэбитий, бу хайдах барыахтааҕый, уопсайынан атыылаһааччы туох бырааптааҕый, бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Евгения Витальевна Яркова, Роспотребнадзор Саха сиригэр дьаһалтатын атыылаһааччылар, өҥөнөн туһанааччылар бырааптарын көмүскүүр отдел главнай эксперт-исписэлииһэ Евгения Витальевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн дьэ биһи кэпсэтиэхпит бу отон олус тарҕаммыт, ото дистанционнай атыы эргиэн буоллаҕа дии бу ыраахтан олорон атыылаһыы. Дьэ уопсайынан дистанционнай атыы эргиэн диэн тугуй? Дистанционнай атыы эргиэн диэн буллаҕына то есть интернет нөҥүө или же бу телефон нөҥүө да урут били телевизор көрөммүт эрэ диваҥҥа олорон эрэ акаастыыр этибит. Диваҥҥа Ол аата посредством связи бу табаар холобурун көрөн то есть хаартыскатын дуу или описаниетын дуу көрөн атылаһааччы акаастыыр. Бу быһаччы тыытан көрбөт, бэйэтин хараҕынан көрбөт, описаниетынан или маннык хаартысканан диэн билсэр. Ол дистанционная торговля диэн буолар. Вот эти маркетплейс диэн билигин дьэ олус элбэх. Ол эмиэ тон киирэр Ол эмиэ дистанционная торговля. Сөп. Ол аата тобу биһиги ыраахтан олорон хаатыска видео көрөн уонна бу дьоннор хоруйбут буолааччылар дии били санааларын ол ону иин көрөммүт оттон талан хакаастыыр буоллахпытчы. Аха. Ото биһиги бу атыылаһыахпыт иннинэ табаар туһунан тугу билиэхтээхпитий? Бастатан туран атылааччы атылааччыга буллаҕына манна хибитине бириэхтээх наименование фирмы изготовителя, местонахождение, ханна табаар ханна оҥоһуллубута баар буолуохтаах, Техническай регламенынан хайыр буллаҕына ол документация эмиэ баар буолуохтаах. Табаар болдьоҕо баар болдьоҕо. Ас-үөл буллаҕына ыйааһына баар буолуохтаах. Хайдах условияҕа туттуллуохтааҕын эмиэ баар буолуохтаах, барыта уһуруллуохтаах. Төһө өр туох свойство, потребительскай свойствота эмиэ барыта уһуруллуохтаах. Вот доставкалаах буллаҕына доставка условията. Вот. Холоро сыаналаах иҥин буоллаҕына эмиэ дии барыта уһуруллуохтаах. Атылааччы туһунан толору информация эмиэ баар буолуохтаах. ИНН-на туга аата хуола ИП буллаҕына аата хуола барыта баар буолуохтаах. Юридическое лицо буллаҕына эмиэ тол ИНН-на туга толору аата эмиэ баар буолуохтаах. Ити бу этиллибит информацияны чоҕуна атыылааччы барытын ити интернекка холобура табаары кытта бииргэ суруйуохтаах буоллаа дии. Суруллубут буолуохтаах. Били, допустим, сайтка хакастыр булахпытына, барыта хуруллун бар буолааччы ди тугунан шрифтынан, или же бу тутар кэммэр бу мин атылааччы, туһанааччы тутар кэммэр эмиэ ол информацияны тутуохтаахпын. Если миэхэ бу төһө срогун срогунан мин түннэриэхпин сөбүн эппэтэх булахтарына, мин үс ый иһигэр түннэриэхпин сөп. Онтон уопсай бырааланан буллаҕына, сэттэ күн иһигэр түннэриэхпин сөп. Оттон холобура бараммын табаарбын. Аха, маннык эмиэ буолуон сөп дии. Холобура, бу атыылаһааччы хакастаата. Ол гынан баран бу туппакка даҕаны сылдьан, холобура дьэ бу санаата уларыйан, эмиэ аккаастаныан баҕарда. Ол оннук буолуон сөп дуо? Бу ылынна хаһан баҕар аккаастаныан сөп кини. Тухта оннук. Тон атылааччыгынан уже ыыппыт буллаҕына, доставкатын буллаҕына атылааччы ол расходун төлүөхтээх. Потому что атылааччы һэм бир понес расходы ылла дии киниэхэ ыыттаҕа дии. Онно кини ылбаппын диэн быһаараммытыгар кини тохто буруйа суох. Ол иһин ол расходу то фактически понесенные расходы диэн буолар. Чылыйтахха на доставку. Оччоҕуна бу ыыппыт хаччытын таһаҕастааһынын хаччытын төттөрү ыытар атыылааччыга ол гынан баран табаар хаччытын төттөрү табаар хаччытын төттөрү возвраттыыр. Онтон доставкаҕа бу бараммыт хаччытын төннөн хайыахтаах удерживайдыр. Вот эти бу холобура дистанционнай атыы эргиэн үчүгэй да өрүттэрин куһаҕан да өрүттэрин эппиппит ону куһаҕан өрүтэ диэн чобо холобура сөп түбэһимиэн сөп холобура эн размера хуруллубут даҕаны буоллаҕына кэллэҕинэ хадыр атыннык олоруон сөп иҥинжи таҥасча үксүгэр дии Аны буллаҕына үчүгэй баайтык билсиэххэ наада туох баар информацияны кытта размер да буллаҕына барыта манна сантиметрынан хуруллуу буолуохтаах то үчүгэй туохтарга добросовестный оҕус атылааччыларга. Ону ол иһин ону хыспат гына лучше бартын замертаан, хайаан, үчүгэйдик ааҕан, техническай характеристикаларын эмиэ бартын ааҕыахха наада. Допустим, ханнык эрэ телефон да чэпчэки бааһыналаах курдук буолуо, но мощныһа им бартын хайыахха наада. Ылаллар, онтукайдара бытаан баай буолан хаалын хөп, но при этом кини качественный. Үлэлиир. Аха, үлэлиир. Онно оннук бытаан индиэн барытын хуруллубут. Ону биһи, конечно, сорох дьоннор өйдөөп булахпыт ол техническай тугун булуктааҕын. Аха, онон, конечно, ыарахаттардаах буолааччы. А так технически сложный товар диэн баар диэти техника. техника. Ол буллаана качественный буллаҕына, кини хатаан төннөрүллүбэт. Бу все больше миэхэ наатуһуга эбит диэммит Дьэн биэрбэппит. Кини буллаҕына качествота хуоҕара буллаҕына Дьиэктээх буоллаҕына эрэ. Ону оччоҕуна ити уустук оҥоһуулаах техниканы хас күн иһигэр төннөрүөхпүн сөбүй? Олор дьиэктээх буоллаҕына. Төһө баҕар күн иһигэр если существенный недостаток буллаҕына төллөөбөт да или олох бу ремона хуох хатаан Музыка тыһатыахтаах туох тыһаппат буллаҕына, простойдук эттэххэ да, любой кэм иһигэр төннөрүөххэ сөп. Хөп. Онтон чэ арай холобура бу чэ размерым Технически сложный диэн эбэһээт гарантиялаах буолуохтаах. Биир сылтан кыра буолуохтаах. Ол ата технически сложныйга киирсэр. Оточчоҕуна ити бу мэктиэлээх болдьоҕор эрэ төннөрүөхпүн сөп дуу, эбэтэр бу ааспыл биир сылым ааспыт да буоллаҕа төннөрүөхпүн сөп дуу? Үлэлээбэт. Это туора дьиэктээх буоллаҕына. Биир сылы быһа туттан бараммын. Тутуннаҕын дии, ол ата эйиэхэ һэм бир туһалаатаҕа дии. Существенный недостаток он һэм бир түргэнник түргэнник хайыр биллэрэ буллаа дии. Оттон аны маннык чахылары мин те таҥаһы ыллым уонна размерым да хөп буолла. Ол гынан баран бэйэтин сөбүлээбэтим. Тоҕо этэргин баҕар хартыыҥкаҕа көрбүтүм мин атыны көрүм отон хадыр наһаа үчүгэй курдук онтон кэлбитигэр куһаҕан баай эмиэ буолуон сөп. Оннук эмиэ мин санаабар элбэхтик көстөр дии. Ото бу оннук акаастаан баран бу ыллахпын туттум, кэтэн көрдүм. Ону отказныахпын сөп. Ону те хас күн иһигэр мин Хэттэ күн иһигэр хөп дистанционный торговля буллаана. Онтон бу боростой бу бэйэм атахпынан, илиибинэн, харахпынан кэтэн көрдүм, хаyaатым. Та дьиэбэр кэлэн баран эмиэ кэтэн көрдүм, токкуйдаатым, чалаадына ханна эрэ барбат эбит да, олорбот эбит да. 14 күн иһигэр төннөрүөхпүн сөп. Гынан баран потребительское свойствота барыта баар буолуохтаах. То есть бу бу же товары, то простойдук эттэхэ бу же платьены бу атын киһи кэлэн атылыһыаҕын сөп. Туох да никаких следов носки, тут потребительский товарный вид должен быть сохранен. Вот. Он өссө бу таҥаска билигин туох диэн баар честный знак маркировка диэн баар. Таҥаска баар, легкая промышленность шубаларга баар, атах таҥаһыгар баар. Замечайдаан маннык көрөргүт буолуо, били этикеткаҕа маннык кыракый QR-код курдук значок баар диэ. Ол значогунан честный знак диэн сыһыары баар. Приложение баар. Ол онон буллаҕына маннык сканируйдуубун. Уонна туох баар информацията барыта таххан кэлиэхтээх. Ханна оҥоһуллубута, тугунан оҥоһуллубута, ким оҥорбута, ханнык дойдуга оҥоһуллубута барыта туруктаах буолуохтаах. Техническай регламена, ол туга эмиэ барыта баар буолуохтаах. Онтон үчүгэй булла барыта үчүгэй буллаҕына үчүгэйдик маннык от күөх дьүһүнүнэн тыманы галочка көстөр онтон туох эрэ сыыһа буллаҕына кыһылынан обнаружены ошибки недостатки диэн маннык кыһыл тугунан хайыыр крестик онон таҕыстаҕына холобура хараазы автоматом биһиэхэ Роспотребнадзорга маннык оставить жалобу диэн баар онно баттаатаха биһиэхэ системабытыгар автоматически маннык кэлэр онно ол жалоба курдук киирэр биһиэхэ Онно профилактическай мера дуу, туохтуу ылыллар буолаары. Оччо таҥаска, атах таҥаһыгар иин барытыгар да. Бар. Это маркировка диэби курдук эбит оччоҕуна эмиэ бэйэтэ. Цифровая маркировка диэн. Государственная цифровая маркировка обязательный. Оны өссө бу туохха молочная продукцияҕа, ууга, сырка, мороженыйга тута туох бар аска үөлгэ эмиэ. Аска үөлгэ почти бардыгар. Бу сылтан сыл элбээн иһэр. Туох бар тоһотору барыта туох бар барыта барыта киириэхтээх дии. Бу икра иин киирбитэ. Недавно бу сылга киирбитэ өйдүүрбүнэн. Блин хаҥа дьылга бары икра киирбитин сөбүлүүбүт. Билигин эмиэ үчүгэй качественнай тугу ылаһатаан диэн Ол честный знак диэн баар буоллаҕына ол аата маркировкалаах буолуохтаах ол аата дьиннээх диэн бу биһиэхэ гарантия биэрэр быһыыта буллаҕа дии хантан эрэ оттон подделка да элбэх буолааччы дии икра оннук аха аха бу билигин дьэ саҥа дьыл олус чугаһаата биһи бэлэх ото бэрсэр олус алыптаах күннэр ону дьоннор билигин үгүстүк бу бэйэтэ таллын диэннэр бэлэх сертификатын биэрэллэр дии. Холобура ханнык эмит маҕаһыынтан бэйэлэрэ талан ылыннын диэн. Ону бу этэллэр дии бэлэх сертификата төннөрүллүбэт диэн. Бу төһө оруннааҕый? Оннук буолбатах. Бэлэх сертификатын төнүннэриэххэ сөп. Бэлэх сертификата диэн буллаҕына бэйэтэ табаар буолбатах буллаҕа дии. Кини буллаҕына аванс авансовый платеж диэн буолар. Оннук курдук буолла. То есть бу табаарбын ыла иликпин, туох да услуга ыла иликпин, но эрдэттэн төлөөн бистим диэн буолар буллаҕа дии. Ол иһин мин өскөтүн миэхэ ол табаар дуу, услуга дуу бассыбат буллаҕына. Төннөрүөхпүн сөп. Сөп. Ону отказтыыллара ити срокин туруораллара ити сыһа буолуохтаах. Билигин оннук туха Инник диэн бар булааччы дии ол сертификат кэннигэр холура дьэ алта ый биир сыл. Это недействительное диэн недействительное условие договора диэн буолар. То есть туһанааччы, атылаһааччы ол сертификаты атласпыт киһи сутка бардаҕына 100% кыайар. Өссө плюс ол үрдүнэн ол штраф төлөнөр, өссө плюс неустойка төлөнөр. Иһин оннук түгэҥҥэ бастаан письменная претензия суруйуохха наада продавецка. Онно 10 күн иһигэр биһиэхэ эппиэт бэриллиэхтээх потребительга. Если то ол 10 күн иһигэр эппиэт биэрбэтэ, уже сразу сутка барыахха сөп. Оччо ол биир да сыл ааспытын холоро бу сертификаты туттар болдьох да ааспытын кэннэ мин төнүннэриэхпин сөп. Сөп. То туһаныахпын да сөп. Аха, тутуһамматах буоллахха бөҕө буоллаа дии. Аха. Көрөөччүбүт ыйытар сөп. Мин сакаастаан кэбиспитим, кэлин билбитим Wildberries-ка вообще чэпчэки эбит. Ылбатахпына хайдаҕый? Ылбатахпына пенсияттан тутуохпут дииллэр, мошенниктар быһыылаах диэбиттэр. Аны хантан сакаастаан кэбиспитин эппэтэх. Аха. Маҕаһыынтан атыыласпыт, онтон Wildberries-ка чэпчэки эбит. Оччоҕуна мин ылбатахпына хайдаҕый диэн. То инне туох табаары эмиэ туох табаары сакаастаабыт эмиэ тутулуктаах. Так бу атын сиргэ сыаната чэпчэки диэн туох причина для возврата буолбатах. Оттон он не, товар не, не должен мне подходить по размеру, фасону, габаритам, да, характеристикам. Бу атын сиргэ чэпчэки эбит мантан ылбат эбиппин диэн тобунук повод буолбатах дьиҥинэн причина буолбатах. Ол иһин То табаарыттан тутулуктаах. То таҥас буллаҕына холура аккаастаныан сөп буолаа. Аккаастаныан сөп. Сөп. Ото те эмиэ аккаас тан тиэмэтигэр диэк төнүннэххэ мин була бу токуйар ситимигэр элбэхтик аахпытым ити бу урбаанньыттар хоруйаллар эбит сөп. Холура тиэчэ мааны былаачыалары, оҕо маскараадын, игин бу саҥа дьылыгар дьыл иннинэ атыылыыр маҕаһыыннар маннык диэн хоруйаллар. Биһигиттэн кэлэн ылаллар. Ол гынан бараннар итиэхчэ холобура утренник да буоллун, чэ корпоратив да буоллун, иин биирдэ кэтэн бараннар төттөрү аҕалаллар диэн. Биһиэхэ хөп түбэспэтэ диэн. Ону дьиҥинэн холоро кэтэн бараннар. Ити дьэ хайдах балаһыанньаный? Отон атылааччы продавец бир көрөр буллаҕа дии бу товары ыларыгар, приемкалыырыгар туох баар ити фабричнай ярлыга, этикетката, ол честный знак били туга эмиэ бир бар табаар булуохтаах. Туох даҕаны бу кэтиллибит суола туга суох буолуохтаах. Это бир бирдэ ките кэттэхэ бир вещь, наверное, портится, да? Онно бир атылаһааччы бир ол таҥаһы көрөр буллаҕа дии, оценивает на товарный вид, сохранился ли товарный вид. Уже по итогам ол көрөрүнэн холобура хайыр. Если кэтиллибит суола баар буллаҕына, продавец отказтыаҕын сөп. Ол эбэһээт кини төннөриэхтээх диэн буолбатах. Ол срок иһигэр һэм бир һэм бир маны көрөр буллаҕа дии. Коробката туга барта баар буолуохтаах. Сөп. Аһа, бу көрөөччүбүт эмиэ ыйыппыт сөп. Тоҥ балык муксуун чиир үөннээх буоллаҕына биһи ханна үҥсэбитий, хайдах төнүннэрэбитий? Дьэ аска үөлгэ киирдэххэ үөннээх түбэспит буоллаҕына. Это бастаан обращаются к продавцу, претензия суруйаллар, то бу куһаҕан бу обменнаан дуу, хайаан дуу диэн, то или возвраттаан дуу диэн. Онтон уже биһиэхэ Роспотребнадзорга суруйуохтарын сөп. Сайтка или же Аюнского 9 кэлэннэр, или же, ну, өссө плюс ветеринарный надзор диэн клиник, аха, лабораторияҕа ди. Эмиэ көрөллөр. Оту мен ханабар Эт, балык кин өттүгэр мен Роспотребнадзорга ветеринарный лаборатория хайаан да биллэриэххэ наада дии саныыбын. Холоро бу маннык партия үөннээх буоллаҕына атынын эмиэ булар курдук ти. Хөп. Евгения Витальевна, махтанабын. Биһиги бириэмэбит бүттэ. Кэлэн эмиэн олус үчүгэй, туһалаах, наадалаах сүбэлэри биэрбиккэр. Кытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин эмиэ кылгас угуйук кэнниттэн аны олус туһалаах, абыраллаах сыһыарыы туһунан кэпсэтиэхпит, ханна даҕаны ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит, ото билэргит курдук бу сокуоннарга син сотору-сотору уларыйыылар киирэллэр. Биһиги билигин бу үүнэр 2026 сылга киириэхтээх уларыйыылары кэпсиэхпин баҕарабын. 2026 сыл тохсунньу 26 күнүттэн 14 сааһын туола илик Россия граждана оҕо поеһынан Россия кыраныыссатын туораан айанныырыгар булгуччу атын дойдуларга айанныыр пааспарынан эрэ барар кыахтанар. Урукку курдук төрөөбүтүн туһунан сибидиэтэлистибэнэн айаннаабат. Бу болдьоххо диэри Россия кыраныыссатын туораабыт оҕолор урукку курдук сибидиэтэлистибэнэн билиэт атыылаһан төттөрү айаннаан кэлиэхтэрин сөп. Белоруссияҕа, Казахстаҥҥа, Абхазияҕа уонна да атын дойдуларга айанныырга саҥа быраабыла олохтонор. Россия иһинэн айанныырга урукку курдук оҕо төрөөбүтүн туһунан сибидиэтэлистибэнэн айанныан сөп. Льготалаах тарифынан билиэт атыылаһарга оҕо Россия граждана буоларын бигэргэтэр штамп туруохтаах. 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ийэ хапытаалын туһанан ипотекаҕа ылыллыбыт хамсаабат баайы-дуолу, кэргэнниилэр уонна оҕолор уопсай бас билиини оҥотторууга баан сөбүлэҥэ ирдэммэт буолар. Бу миэрэ дьиэ кэргэн өлүүлэри анаан дьиэни-уоту бас билиигэ оҥотторууну судургутутарга туһуланар. 2026 сыл олунньу маҥнайгы күнүттэн дьиэ кэргэн ипотекатын ылыы усулуобуйата ыарыыр. Ол курдук бу ыйыллыбыт күнтэн биир дьиэ кэргэн биир эрэ дьиэ кэргэн ипотекатын ылыан сөп буолар. Урут кэргэнниилэр тус-туспа ылаллара көҥүл этэ. Ол аата дьиэ кэргэн бу ипотеканы иккитэ туһаныан сөбө. Саҥа быраабыланан биир дуогабарга кэргэнниилэр созаемщик буолаллара ирдэнэр. 2026 сыл дьиэ кэргэн ипотекатын ыларга үһүс сирэйдэри киллэрэр бобуллар. Ол курдук урукку быраабыланан дьиэ кэргэн сааһынан хапсар оҕото суох буоллаҕына, донор созаемщиги ылан бу ипотекаҕа хапсар этэ. Эһиилгэттэн бу тохтуур. 2026 сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн хамсаабат баай-дуол сделкаларын биометрия нөҥүө оҥорсуохха сөп буолуоҕа. Ол курдук тарбахтарын суолунан, киһи сирэйин көрөн, хараҕын харатын көрөн бигэргэтэн, маннык сделкалар оҥоһуллар буолуохтара. Бу маннык сделкалары бүтүннүү онлайн Госуслуги портал нөҥүө квалифицированнай электроннай илии баттааһын уонна биометрияны бигэргэтэн ыытыллыахтара. Кылгастык этэр буоллахха ити курдук. Онтон биһиги бу биэриибит үһүс түһүмэҕэ нууччалыы тылынан барыаҕа. Онно биһиги олус туһалаах, абыраллаах сыһыарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Сегодня мы будем говорить об очень интересной, полезной главе экосистемы Россельхозбанка по поддержке агропроизводителей. Давайте встретим гостей нашей студии. Это Василий Васильевич Тимофеев, директор Якутского регионального филиала Россельхозбанка, и Анатолий Иванович Гаевой, фермер-пасечник. Ага, Василий Васильевич, первый вопрос к вам. Будучи вот финансовой организацией, почему и зачем Россельхозбанк поддерживает фермеров? Ну, в целом банк создавался как основа для развития сельского хозяйства. За последние годы сельское хозяйство динамично развивается, и на федеральном, и на республиканском уровне есть большая поддержка. Да? Вот есть федеральная программа льготное кредитование для сельхозтоваропроизводителей. С этого года она программа, ну, финансируется за счет льготной ставки. Ключевая ставка плюс 2%, минус 70% от ключевой процентной ставки минусуется. Да? Поэтому на выходе ставка кредитования где-то будет 6,8. Финансирование по этой госпрограмме идут там малые формы хозяйствования фермеры. Практически это все фермеры в Республике Саха-Якутия подпадают под эту программу. Есть другое направление, как инвесткредитование, тоже на покупку тракторов, сеялок и разного оборудования, вплоть до уборочной техники. Поэтому эти программы работают. И вторая программа называется «Комплексное развитие сельских территорий». Данная программа вот тоже финансируется для улучшения жизни на селе. В рамках данной программы банк реализует две программы потребкредитования на благоустройство. Это подключение газа, отопления. И вторая программа – это сельская ипотека. Как раз таки вот сейчас сельская ипотека заработала, активно выдается. Тоже ставка 3%, это государственная программа. Хорошо. А какую поддержку фермерам оказал банк в этом 2025 году? Ну, в целом банк финансирует по льготной программе свыше 100 миллионов выдали уже. В среднем чеке где-то от 700 до миллиона рублей. Очень много фермеров получили данные льготное кредитование. Ну, да, по данной госпрограмме. Соответственно, как бы для развития сельхозтоваропроизводителей это большой плюс будет при текущих ставках на рыночной ставке. А какую вот пользу приносит вот marketplace свое родное вот для населения и какую роль играет вот для фермеров? Ну, в целом идея, она заключается в том, что вот у нас же в целом, ну, торговые сети же продают, а банк идет по идее то, что от сельхозтоваропроизводителей до потребителей не было посредников, да? И данная платформа, она позволяет ну, физическим лицам, ну, населению покупать фермерскую продукцию без посредников. Ну, во-первых, цена будет дешевле, да? Во-вторых, фермеров это для расширения сбыта. Все-таки вот за ряд лет порядка 3 миллионов человек зарегистрирован в этой платформе. Очень много фермеров зарегистрировано в этой платформе, несколько сот тысяч продукции там есть. Ну, в целом это позволяет населению ну, в один клик через телефон заказать фермерскую продукцию без посредников и без наценок. Потому что вот сама фермерская продукция от самих фермеров, она намного качественная, свежая продукция получается, да, но без как бы посредников. Вот основная идея такая была. Мгм. А сколько продавцов зарегистрировано вот в маркетплейсе и какая самая популярная продукция у якутян? Вот в основном по Якутии зарегистрировано 112 фермеров, непосредственно в этой платформе играет ну, роль по городу Якутску 12. В том числе Анатолий Иванович там зарегистрирован, тоже свою продукцию реализует. Мгм. А, основном вот продукция у нас популярной является все-таки вот полуфабрикаты, вот, ну, котлеты, пельмени, которые вот делают. Плюс к этому молочная продукция очень популярная, пользуется кефир, кумыс, мед, само собой, очень популярно покупают в основном. Ну и из такой еще, такой чуть другой продукции, там выпечка иногда продается тоже хорошо. Но в основном вот это мясная и молочная продукция. Ну, еще вот последнее время пользуются популярностью вот, вот эти перепелиные яйца еще активно покупают. Мгм. Хорошо. А как вы поддерживаете и продвигаете маркетплейс свое родное? Ну, в основном вот все начиналось «Вкусная пятница», да? «Вкусная пятница» – это ярмарка сельхозтоваропроизводителей, которую совместно мы делаем. В основном мы начинали вот с города Якутска, потом по 15 районам у нас активно это происходит. «Вкусная пятница» – это ярмарка вот выездная, непосредственно мы приезжаем в организацию какую-нибудь, и там проводится ярмарка для работников. Последняя была у нас в этом году в Доме правительства один, активно участвовали. Анатолий Иванович тоже постоянно у нас участник, мед постоянно продается в этих ну, вкусных пятницах. Ну и, соответственно, у нас вот буквально вся продукция, которую привозят, она раскупается, ничего не остается. Мгм. А в Якутске вот такие ярмарки где проводятся? Ну, ярмарки мы выездные в основном делаем для больших организаций. Вот в Минсельхозе, в КДМе проводится, вот где вот большие организации есть. Мгм. В Доме правительства один проводили недавно. Ну и вот в таких больших организациях, как Якутсэнерго, тоже проводится. Мгм. И ну, городские жители в основном покупают вот сельхозпродукцию. Мгм. Сегодня мы также пригласили на передачу отца вот, якутского пчеловодства, да, можно сказать, Анатолия Ивановича Гаевого. Его продукция вот тоже представлена на маркетплейсе «Свое родное» и неизменно пользуется популярностью, я знаю. И также Анатолий Иванович всегда принимает участие вот в этих ярмарках. Да. Да? Ага, Анатолий Иванович, вот вы недавно вернулись из Китая. Да, я вернулся. Ага, и что за было мероприятие и как вы приняли участие? Значит, Центр поддержки экспорта договорились с китайскими фермерами, предпринимателями в Пекине. И наши предприниматели встретились с пекинскими предпринимателями. Я рассказывал про свою продукцию мед. Вот. Не только рассказывал, но и, как говорится, давал на пробу. Я привез туда четыре вида меда. И попробовали наш мед. Они интересуются якутским медом. Я им рассказал, при каких условиях выращиваем эту продукцию в экстремальных условиях. Они даже не понимают, что это такое, как говорится. Потому что, я говорю, у нас 9 месяцев зима, ну, короткое лето. Но за счет продолжительности дня и растения в экстремальных условиях выдают полностью те целебные свойства нашего меда. Вот. И наш мед фактически, они, ну, заинтересованы этим медом. Вот, как говорится, попробовали. Я думаю, что со временем якутская продукция меда будет в Китае. А как китайские бизнесмены, потребители, может, даже отреагировали на вашу продукцию и с какими вот результатами вы вернулись на родину? Значит, как они очень, как говорится, они очень хорошо проверяют. Это не так, как это они проверяют качество одного меда, второго, третьего. И получается, что есть, как говорится, уже, как говорится, предпосылки, что со временем и эта продукция будет в Китае. И не просто так. Моя продукция международный сертификат нашего меда. И получается, что этот мед фактически он будет у них нарасхват. А вообще китайцы любят, оказывается, мед, да? Да, они смотрят за своим здоровьем, и они очень любят, как говорится, мед. Но у них приморские меда, большинство у них приморские меда. Но это впервые, как говорится, наш якутский мед, это мой. С вечной мерзлоты. Да, с вечной мерзлоты он у них появился. Вот. Я выступил и им рассказал, как говорится, они остались довольны. Вот фактически там человек 8, они, как говорится, отставили визитки, как говорится, после выступления они, как говорится, подошли и спрашивают себестоимость меда, сколько будет стоить этот мед. Вот. Так что, я думаю, будет нормально. Анатолий Иванович, вот вы упомянули приморский мед, да? А чем ваш мед вот отличается от того же приморского, ну, с других регионов и даже вот от зарубежных, от зарубежной продукции? Сейчас я вам скажу. Приморский мед, у них климат сырой. И растения цветут вот так вот, как говорится, по порядочку, и они собирают. У нас растет как бы ковер. Не одно растение цветет, а ковер, экстремально. Они растения эти, которые зимовали, хотят выжить в этих условиях и выдают полностью свой целебный нектар пчелам. И у нас еще сухой климат. И продолжительность дня больше, и солнца больше, чем в Крыму. И вот за счет вот этих условий наш мед в 2013 году на международной ярмарке в Хабаровске занял большую золотую медаль. Это вот впервые было в 2013 году. И в 2000 году Юрий Михайлович Лужков, мэр Москвы, подарил ульи. И я горжусь, что в 2014 году якутский мед был на столе у президента Российской Федерации. За 100 лет вот моя продукция была у президента. Поразительно. Да, и сейчас вот стоят холода, зимнее время у нас много простуд, вот как мы все знаем, да, и мед это вот всегда используем как одно, ну вот средство народной медицины. И многие люди сейчас покупают, и вот, например, даже я, ну, на взгляд я не смогу отличить настоящий мед от поддельного. Вот ваш совет в этом. Мой совет такой. Значит, взять йод, капнуть в мед. Если он посинел, значит, там крахмал или Посинел. добавки. Или положить ложечку меда в тарелочку холодной водой, вот так потрясти, а мед живой. Он помнит, что находился в сотах. И на меде появляется сот. А так фактически, если кто не, ну, не доверяет, в лабораторию. Потому что сейчас много этих жуликов, которые делают сертификат, ну, подделки. Сейчас можно делать 100 120 видов меда. О, Вот. Но я считаю, что надо употреблять якутские меда, потому что наши меда ценные. В 95 году мы работали в Центре традиционной медицины на Мерзлотке, Прокопьев Юрий Сидорович с монголами. Это еще молодой был. И 2000 вот я работал в спецполиклинике. Ну, это достижение фактически. И много отзывов по болезням, которые вот взять ложечку меда, не знаете, как его употреблять, с горячим чаем, с кипятком. Возьмите, положите ложечку меда в рот, и фактически горло перестает болеть. Это вот сейчас идет вирус, во всех болит горло, насморк. Возьмите сотовый мед, пожевали, нос открылся. Простейший Это прямо вот способ. сотами, которые Да, да, да. продаются. Простейший способ. Не надо капать. Там, я не говорю, что медицина не должна быть. Медицина должна быть. А гипокардовать природа лечит, медицина только помогает. Так что нужно за здоровьем беречь. Помогает сердцу, потому что в меде есть глюкоза, которая поддерживает сердечную мышцу. Глюкоза поддерживает кору головного мозга. Глюкоза поддерживает печень, почки, кишечник. Вот. Так что нужно употреблять мед меньше сахара, потому что сахар сейчас уже тоже идет с химией. Раньше подкармливали пчелы, как говорится, вот падевый мед. Раньше я забирал этот мед и подкармливал на зиму с сахаром. Сейчас уже я не кормлю, потому что пчелы не берут. Я подкармливаю медом. И зимой я держу температуру 0 градусов в омшанике. Чищу точок, делаю рамки, чищу рамки. Борьба с мышами. Есть работа. Говорят, что нету у пчеловода работы. Работа есть. Так что я считаю, что нужно работать. Анатолий Иванович, также мы знаем свойства, не только при простуде, да, меда и пыльцы при различных заболеваниях. Расскажите про это. Пыльца? Да. Это есть цветы женские, есть цветы мужские. Есть женские и мужские. Значит, пыльца — это мужские стимуляторы. Это вся таблица Менделеева. Мед — это женские цветы. Они своей сладостью привлекают насекомых для оплодотворения цветка. Если бы у цветке не было нектара, пчелы бы не туда и насекомые не садились. Вот. И эта пыльца электроника, это она садится, прилипает, пыльца, она же... И когда она садится на... Это ботаника 5 класс, пестик, тычинка. Садится на мужские, ой, на женские цветы, она падает, пестик, тычинка, и оплодотворение идет растение. Вот. И еще пыльца, она действует полностью, сердце, печень, почки, сосуды чистит. У меня работал дедушка, ему 90 лет, занимался со мной пчелами. Он ни разу не был в больнице за 90 лет. Восковая моль, это туберкулез. Подмор пчел. Фактически Онкологические заболевания. Одно ужаление, если человек болеет онкологией, ужаление яда помогает убрать вредные, эти, как говорится, вредные, как говорится, Вещества. существа с организма. Это уже испытано, у меня написано, уже люди пишут. Раньше было ЗОЖ в 90-х годах, до 2000-го. И люди писали со всего, фактически, со всей России. Анатолий Иванович, помогите. Вот. Я еще занимаюсь, как говорится, благотворительность через церковь больным детям. Благотворительность СВО отправил мед на госпиталь. Ага, хорошо, спасибо, Анатолий Иванович. И вопрос от зрителя Василия Васильевича. Ага. Могу ли я на участке построить новый дом по сельской ипотеке 3%? Старый дом и участок в собственности. Прописка у меня городская. Ну, по Про программе... сельскую ипотеку, да, она популярна все-таки. Да, вот по сельской ипотеке, во-первых, там по профессии, вот человек должен работать на селе именно. Вот программа чуть поменялась, городские жители уже напрямую так не могут взять. Если там человек живет на селе, он может оформить сельскую ипотеку, ну и прописка там должна быть. Еще каждые несколько лет предоставляет справку, что он работает на селе. Так, ага. С городской пропиской все-таки не получится, потому что Нет, тут если пишет в городе работает, не получится. Прописка должна, и работа должна соответствовать тоже в сельской Да, местности. да, в сельской местности или соцработником, врач, учитель, работник администрации, работник мелиорации, ветеринарии, либо же работник сельхоз, фермерской компании, какой-нибудь кооператив, да, вот там должен работать обязательно. Еще. И вопрос Анатолию Ивановичу. Почему мед засахаривается? Засахаривается. И как узнать при покупке настоящий мед? Есть цветы, которые могут... Мед может не кристаллизоваться до 12 месяцев. Это желтая акация. С клеверов быстро кристаллизуется в течение 2 месяцев. Это он не портится, просто такой нектар. Есть мед тальниковый, он всего стоит 3 месяца, а потом кристаллизация идет. Это он не фактически в Рамзеса второго нашли мед 2000 лет назад. И Я кушали. тоже читала об этом, ага. И попробовали. Фактически он, пожалуйста, его можно употреблять. Он не боится микробов. Наоборот, микробы, они боятся мед. Потому что, как говорится, есть прополис, пчелы же делают, это уже готовое лекарство. Если развести мед с водой, так, по медицине, и ввести в вену, это та же глюкоза. А как все-таки узнать подделку при покупке, если нет йода, например, с собой? Если нету, как узнать, то лучше брать у наших пчеловодов якутских. Потому что сейчас добавляете и запахи, и ароматизаторы. И бизнес есть бизнес. Так что я советую гражданам покупать у своих пчеловодов. Пусть будет дороже, но зато полезно. Анатолий Иванович, у вас уникальный опыт, да, пчеловодства на вечной мерзлоте. А у вас есть ученики, последователи? Коротко об этом. Да, есть. Я преподавал в техникуме и в сельхозакадемии. Я выучил где-то 21. И сейчас, которые пчеловоды есть, это, скорее всего, мои ученики. И в сельхозакадемию я передал календарь пчеловода. Когда надо выставлять пчел, когда надо что делать, когда кормить, когда пересаживать, когда разделить. Вот это главное, это календарь пчеловода. Так что, я считаю, нормально. Пусть это ценная информация Это от ценная вас, да, информация. находит тоже последователей и все-таки фанатов своего дела тоже. Это, мне кажется, это тоже немаловажно. Щас по Якутии где-то 150 пчеловодов. Это Хорошая цифра, и пусть они тоже все вступают в ряды участников маркетплейса «Свое родное», и пусть «Свое родное» нас радует натуральными продуктами. Все-таки якутяне мы э, в первую очередь ставим натуральность, да, и «Свое родное» в этом нам помогает. Спасибо за участие. Э, с наступающим Новым годом! Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэрии манан бүгүн түмүктэннэ сарсын эмиэ бу кэмгэ эйгэни көрөөрүн көрсүөххэ диэри.